Hahaha. Tes mesin penggiling daging. Oke. Oh, cari. Ini pasir wi. Oke, itu pasir. Hah? Kurang besar. Kena kira-kira kita tuh lagi. Belatung jadi konsentrat. Tapi iya lah. Oh, kayak kerikil ya. Kita mau kerikil lah, udah ini udah. Taruh anak kerikil kan. Ini kan mak? Ini kan? Ayo pas giling dong mak. Tapi jadi ini kan. Ini kita juga dia nih. Boleh deh. Ini tak iring nih ya. Tapi dan menawa jangkrik seneng ya meneng. Iya ya. Jadi ngakeh ular. Bakaran jure bakar. Waktu dibakar gitu. Dingin. Ini bersih itu. Tenang le ular ya. Jadi langsung dingin nih. Bersih setelah ya. Hah? Giling kirain mereka. Oh, lebih apa itu? Dipangan ya. Lampu jajal ya. Kalau yang dipangan juga siap-siap pitik, pakai pitik aja ya. Yang sedina ular oleh 2 kilo. Ya pokoknya urung di orang di kan ada. Ini kami bersih ya kan ini. Jadi kilo. Ada yang ini ya masih. Ular yang udah habis. Ora nek sing hidup Jon, mati kabeh. Jojo. Jadi ini makan ayam mau makan pitik. Kalau ayam pitik mau doa. Makan jangkrik enek. Kita akan memberikan makan jangkrik. Ini ya. Belatung seperti ini tinggi protein, nanti dikasihkan makan ke jangkrik lagi atau ayam, hasilnya seperti ini, halus. Bos.
Hah? Kowe sisa-sisa turan sing tadi digiling ngene. Jadi belatunge sing ning jero sing tadi mati kabeh. Yo Mas Dewi. Coba jangan tutup ya. Jangan. Yang keluar atau enggak? Iya. Iya lah, macam gitu lah. Oh, ini enggak kan ini. Bapak terima kasih yang akan kesini. Oke.